je vais vous raconter l'histoire de Colibri, petit oiseau, 2 grammes de plumes, de bec et de pattes. L'histoire de Colibri est d'un arbre gigantesque. Ils vivent tous deux près du grand fleuve Amazone. Toute la journée, Colibri volette de branche en branche, de feuille en feuille, de fleur en fleur. Il s'abreuve de rosée. Il se nourrit de nectar et d'insectes. Son monde, un monde grouillant, de chaleur, d'humidité. Un monde aux couleurs exubérantes, aux parfums envoûtants, faune et flore y sont étroitement mêlés. En cette fin d'après-midi, le ciel est noir, lourd, électrique. L'orage gronde. Un serpent de feu s'enroule et se déroule tout au long du fleuve. Il s'arrête un instant au-dessus de l'arbre, la maison de Colibri. Un éclair déchire le ciel, illumine l'obscurité. L'arbre est frappé par la foudre. L'arbre, aux immenses bras-branches secoués par le vent et la pluie. Une branche sèche s'enflamme et le feu se propage. Les animaux se sauvent. Les oiseaux s'envolent et cherchent un abri un peu plus loin. Seul Colibri file droit jusqu'au fleuve. Là, il plonge, il saisit une goutte d'eau dans son bec et il revient jusqu'à l'arbre. Et tel un canadair, il lâche sa cargaison d'eau. Autant vous dire que la gouttelette est aussitôt engloutie dans la gueule rougeoyante du monstre dévoreur. Mais Colibri retourne au fleuve, il revient, il va, il vient, il va, il vient. Un oiseau l'approche. « Mais Colibri, qu'est-ce que tu fais? Tu es si petit et le brasier immense !» Colibri ne s'arrête même pas pour répondre. « Je fais ma part, je fais ma part. » Et il retourne au fleuve et il revient. L'oiseau, un instant surpris, se joint à Colibri. Et il va, et il vient, et il va, et il vient. Ils sont bientôt rejoints, suivis par un 3e, un 4e, un 5e. Ils sont maintenant si nombreux qu'on ne peut plus les compter. Et ils disent tous, à celui qui veut bien l'entendre, « Nous aussi, nous faisons notre part comme Colibri. » Un déluge s'abat sur l'arbre. Le géant de feu crache, tousse, suffoque. Et quelques heures plus tard, il est terrassé. Il disparaît dans un panache de fumée noire. Colibri est épuisé. Il dépose une dernière gouttelette d'eau sur la dernière brindille enflammée. J'ai fait ma part. J'ai fait ma part. On peut imaginer que l'arbre, tel un phénix renaissant de ses cendres, déploiera une moisson de jeunes branches, de jeunes feuilles, de jeunes fleurs pour son ami Colibri. Oui, on peut l'imaginer.